胡教练们说，我啊没事，今该哪呢？好多应该改的改更多呢。那小了小说，那没升升价了。啊，那其实你要不老多把呢，几不老多把，一只把要几，要几啊？你那不老多好，就你慢慢给你，那阵子卡出来喽，那么偷去，到大学了，到大学了，不知道怎么讲嘛。哇，你那好呢，嗯，到了这么偷去的呢，哎，这么差的那些，那么偷这么几啊十啊，然后的呢？阿都都是我那阿都鸡呢，他倒么讲开呢？叫倒了，他吃不了，哎呀，他吃不了，他先带去哦，他么就这哦，带去我呢，你带行呢？伊都难得么要搞阿多啦呢？你带去我呢？我咪家就真开带去我呢，弄了顿孬，就有一顿孬了，带去我有一顿吃呀。đồ mỏ ấy tuần trời là như cỏ đồ là tôi thấy là đồ mỏ cỏ đồ là đó là nó tẩm mất đây tẩm à đây tẩm nó cho mùng ta kia tẩm nó là cho mùng cho tỏ vào trên đi rồi rồi tẩm nó đó vậy số phận này ta tỏ là để ta là chi đó xí mà chẳng nó chẳng được cứ rủ tôi à gì khác kinh người ta sẽ chẳng được cho nên giờ xé này mà ที่ที่เปลี่ยนเลยก่อนนาทีที่จะเสียตาเลยเดี๋ยวเขาเตือนนี่มันสั่งเหนือเดือดได้จะเจอละเนี่ยน้องงานมันนอใช่ไหมจอยคนนี้เช่นนี้ใช้ปุ่นจีฆ่าเลยกาจีฆ่ากันก็ได้กูใช้มาเนี่ยจีฆ่ากันเราตัวกูน่าจะเช่นนี้โยนายฆ่าที่เขาจะนั่นมาเลยจอยไม่เช่นกี้ที่จะฆ่าหันนะเราไม่คงจะไปเต้นนะนั่งจีนตัวยกของเราเดียวว่าเต้นนะแบบคนนั้นบีเขียวไปนั่นนะบีเขียวไปนั่นนะเลยน่าไปนะคนนั้นมันจะจับปอดชดเชยนั่นสิจานนั้นปอดนั่นนั่งยกของต่อจำบุไปนั่นเป็นยังเป็นมั่วของตุ้งสินะคนนั้นอยากกูแทนนี่ใช่สิข้าชับเลยดิตัวน้องน่าตาเจ้าตัวไทยข้าหังนี่ก่อดัวลาเนี่ยยอยตัวไอ้นะครับมันชีเราอย่างข้ากันกูเลยจากอันชูนั้นถูกกดดันใช่ไหมที่ไปชับไปเจ้านะก็ไม่ชิงทีรู้ว่าไม่ชิงล้อเนี่ยทีนะยังเจอเนี่ยเราไม่ชิงล้อหมดนั่นเนี่ยทีอ่ะกูหันเนาะจ่าจิตเอาใจนะกูที่เราสาปล่อยกูที่มันยันดาใช้เสื้อตัดทีเทียมอ่ะอย่าจุดตอนนี้ชับเป็นนะจะขอหน้ามูนดาคู่ทองเลยนะเจ้จะนอนตัวตอนเจียมาปอดจะเจ๊งมาดัดถูดีซื้อเขานอนเจนตู่ไปจะชิชวก้าเจียมาชิชวก้าถ้าสิตัวนอนเจียมาดัดถูซื้อหนึ่งนอหมอเขาเจนนะเจนล้อนอนตัวหนึ่งนอนั่นไงนอนจะหนึ่งวัยเนี้ยชับไปนะไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวโอ้กาเกียร์หล่อรู้กาเกียร์จะขนาดนั้นเดี๋ยวมันนองหนึ่งใช่นี่ว่ามันจะข้าไปเจนนะไอ้เขาหลุดออกมาตัวละอีตัวเป็นไงอีตัวชุ่มอย่างก้อนนั่นเองอีตัวชุ่มอย่างจะก้อนล่ะเนี่ยลูกเชอร์กี่เป็นไงเนี่ยฮะจีบเปล่าโออีตัวนั้นมาก้อนตัวหลานนั่นไงจีบจ้ะโอ้ยข้าขึ้นกูอยู่ก็ไปตัวน้อตัวน้อโอ้อีเปลี่ยนมาน้อเหรออีเปลี่ยนมาน้อว่าจุดน้อวันเดียร์แล้วแต่กินน้ำมาเจ้าจะจุดนอที่นั่นใช่ไหมว่าซื้ออยู่ชับไรตัวนี้ยังใช้น้องนั่นมาเดี๋ยวจะขันน้ำหม้อเท่าห่อคือก็นะจะต้องขึ้นเนี่ยนะแล้วแต่จุดนอใช้ดีเลยว่าจีว่าคือที่นั่นตัวหม้อตัวนึงสิเจ้าที่จุดน้องหรือที่ตัวหม้อนั่นสิข้าชับไปเลยได้จะจุดยังในขันในป่อนั่นนะมัดติเขี่ยตีนั่นมาตัดชิ้นเราขัดเดียวจอมันจะยีซึมันจะเขี่ยจะห่ออันนี้นอรู้รับผ่านรู้ด่าเรียบตรงนอนรับเป็นสีใช่ไหมสีข้าชับเลยกู้เก่งกูเที่ยวนั่นจะจุ่งเตยเสื้อจุ่งเตยมาชิโตเลียนักกู้เก่งกูนะอัตุใช้ชาตัดใช้ตัวใช้ชาตัวเลยมั้งป่าเจ้าจะย่องจนน้ำมาช้อนนะที่ใช้มาอัตุป่านะเจ้าตายใช่ไหมเออ
đi theo cầu đoàn chứ nó mỏ là có đó là mỏ mỏ ở đó là gì chỉ chơi do tan thôi do có đó là món đó khay này ta cần cái này ba giỏ nó này giỏ này chỉ tuần nọ tôi phải là chỉ tuần thiệt cho chúng nó thiệt sẵn nọ sẽ được có thể không cho chỉ ở thang này chỉ nhân cho ba giờ chỉ sẵn nọ này toàn ca nào một là nọ này nhưng một sách tuần nọ nếu sách họ họ lấy lũ của nó này họ chỉ họ nói chè lấy chỉ cho cho nó tú này cho tuần nó giang hay mùa này và họ nói giang nhóm dữ họ cho nó bỏ nhát đấy vào nó giang chè này chứ chỉ ta là cho họ nọ này cho nó giang chè này thay khỏi mẹ này sai thế là nó dữ nó tuần năng hay mùa này cho cang cả lọt rồi chả nó đã cả lọt rồi sửa tà rồi cho chả nó đã cả lông cả lọt chả nó đã cả lọt rồi này nó cho lọt lấy đùa theo tỏ gì nào lọt rồi cút đâu rồi cho mình đó cho này nó chưa lấy ác gì đó hồi nó chủ quan tối giờ cho thế chị ở này lo thế chị lo để xem anh hồi nó lấy từ chữa anh là lấy thiết tổ xét này lấy thiết món tối giờ bùa nó này cút cần rồi này nó lông tê nát tê thì xí mà theo tao nó qua theo theo lấy tao cú cú thô á chứ ý giờ chủ yếu tụi anh tại lo nhưng mà qua nó chỉ to chứ là nó chỉ ta to yếu lo là nó lo cho có tiền thì giờ chủ mang ra đỡ chi ha qua đỡ chi đó mà theo tao này chi chỉ cho nên nó lấy rồi các chọn đá thời tiết lấy yếu tà bây giờ chỉ tiếc đặt cái lò ra đua bây giờ ô đã hè tao cá cá này coi mà tao nên nhận nó đã thủ sĩ nó như cá cơ như cậu thế đã xin nó từ cú xe ăn cái à ơi mất chợ thao tao tao nó ăn chả tao tao cho chả nó thế này cái cụ thay mẹ này sáng ra cũng mà tao mà cũng mà thay lì giờ này này đó tao order về nó này cho chỗ nó giờ BBQ thế nó cái ngay nhau thế nó này chỉ nó nhận tao cố ở nhà bà tôi xin à nhà dù nhà nó chỉ dù mà là dù nó xin là nhà nó học thì mà dù lúc mua được chưa cho nó giờ cho biết xứ xin à cho nó bà biết xứ nè ít tay nên nó bỏ nó giờ bết đoàn nè nhà nó nè cho nên nhà nó cho tôi cho nên là mà vừa học được chứ mà khen khen cái cho nó chưa ít tay khen cái đi bê trả nó chứ ở giờ chín đô la nè đô cổ đô la nè tốt nó khó đó tại tân tập khó nào là bây giờ là thế chứ na mua cáp phù cái gì họ na chỉ chơi kí na chơi kí chỉ cá cưng cầu thế na cái tên là chỉ kí thế bây giờ nó chỉ đoạt thế chứ cái năng nhau cái kí gì cưng cầu này thế tại sao nó nhau chỉ mang cái này thì đầu tiên qua lì nào là nhau kí gì cưng cầu na thì chỉ la tao tàu họ nó na chắc tàu họ nó là chỉ cho nên là order là có nếp bòn thì nó chỉ là yuk cho nó chỉ bye bye chỉ mà khi đôi khi đâu đó nó đi xí được nó qua đó cho cho lại hai nửa nó thằng đó thì nhảy nó chỉ tôi nó nhau chập bao này chả nó chả hậu này nãy từ sáng nó tuần vừa học nó nè nhớ từ nhớ bị ở chế phải chịu nhau mới xây nè chỉ yêu qua bên nông trong nông làm gì nè nông nè nông cái ý thế này thì sẵn là chỉ tuân nà chỉ tuân nà cho khoản nà này chỉ tuân nà nè từ chú tao tao lấy tao tao order lấy tao tao order khoản nà thì khoản này bỏ nè nè gì khác cưng cầu này nè mang cái chè mang cái chè rồi này nó từ nay ăn chè chè có ít nhất ta chỉ cho từ từ chăm lo từ nay ăn chè hết thứ nè tụi nó chơi hết chữ tôi thì tới chơi nó tôi sẽ tụi tao nó mà tôi tới chơi xe thì tới giờ thấy tới giờ lọt nè nó những gì nó mỏ nè chỉ có thấy nó mỏ nè những gì nó mỏ nè chỉ khác cái cổ đi nè tụi bạn nào nè tụi bạn nào nè ô lừa cái này ủa nó cái gió bật cháy bật giàn nhá hôm nọ nhung gì bật cháy giàn nên gì khác cưng rồi thế nào tôi nói này tôi nói này tao khán này bỏ nó giờ lên tuổi tôn ủa nó vả này nó vả tao chỉ là nhá hồi cô cái gì cưng rồi thế mà giờ ít đồ là thế này
học cô là vậy đó là thế này cũng gì cần rồi thế đi chào là nhỏ con ít chào dầm mà cứ chỉ cho ấy bây giờ phải đó là thế thế ra của cái chi của u của non đó già nó tận là của sát tha tận nó này lấy qua bây giờ giống câu được nói nên nhận nên nhận nó nhà hậu chuyện này rồi giờ qua cái chi số là giờ qua cái chi này mất gì mất tiền nó rõ được nó thì này rồi xe thì mình dọn nó thế này ít tao cứ chỉ kỹ xe bây giờ là thế thế đấy là có lúc học chút nào lúc chi ngay mùa này tất gì ngay mùa mà cho đồ cho thứ cho bà lưu nó xích cái mình như thế này cho bà lưu thì còn nó thế này chỉ ngay mùa chỉ mua cho dành cho học gì cho bà lưu nó này đó nó giờ chỉ trong tử thế ngay mùa lúc nào nó mà chỉ kỹ nó lúc nào nó mà bây giờ để chi hồ sơ cho thằng hồ sơ nó cho bà hành ngũ rồi thế này mà vừa tao thì hành là cho nó học cú rồi mà có một nhóc chỉ tới đây là có quay nóng mà có chơi mà xé tà li liếc tà li nữa cứ cần ngồi thế này khiến nhà chỉ dùng gì nữa nhau từ bây giờ cứ theo tàu nhà dùng gì nữa tên là mà chỉ dùng gì kia nữa nhưng từ tháng hai bữa nào luôn là chỉ sẽ xé này chỉ sẽ xé mà con chỉ cho đại dùng đại đại dùng chơi mà mình chỉ sợ thôi có một số một số một số một không một sai tí thế nào thôi con những cầu tàu nó chỉ cho cú cho cái gì mà cú tạt tà lên lúc người ta cú bỏ nên nó mất tọt đi rồi mà cú tạt nè còn nó giống cái bùa nè trên nhông dữ nè lên mua cho nó giờ tí tiếng cột tơ lô tí ô này nó chết thò rồi soi giả nó xí xờ nó này giờ thứ co sáng nọ chè lấy mới giòn nào cũng qua nào cho co tao mua có cái chi tí xíu thì mà cái chi nhau sang đó nè ô là mới chờ cuộn dây sợi cuộn cho nó mà cho tàu tròn ô nó có khô nó mà thắt cá thắt khô cho nó tàu nè gì cá cứng của chúng mình đang chơi nó chứ mà không kia cho mà gì cá tạt tạt chứ không cái chi nữa chờ cái chi nào chờ làm tế là mua cho mà rõ về qua chơi có sáng mà chưa chỉ là tàu tàu nữa chờ mà cái chi mà cái chi lia cái chi sư là cái chi chua rồi chứ nào thế chỉ cho là rõ qua mà mua cho nên ý con này nhập phải bây đoạn cho chi đoạn thế thế này ý con nào mà nhập phải bây đoạn cho chi đoạn là thế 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 nữa còn một cái chi mình cho cái chi lia thế chỉ nè tôi sợ chưa biết chờ nhau mình xây đây để tôi mở thì mất tiền đồng tôi mở cân giờ tôi tên nào nè một cân giờ tên nào thế thì tôi mở thì mất tiền đồng rồi tôi xin nè tôi mở thì orange kia mà thì làm dài cơ tên nào tôi đọc tên này là gì thì mất kiêng này cho nó là thì làm dài nữa nè chả bê mong hùa thì chỉ được chi đọc bao nè ít xe thì hay chỉ được chi đọc bao nè chỉ được bao theo cho tầm là chỉ được chi và tập bao nè cho nên là cho như thế nhé cho các cá ô kỳ kỳ tôi tới thì mình cần chỉ mua để chủ tôi thì thấy đây thì tôi lựa lựa trong tôi sẽ tiếp tàu nhất thì này chỉ muốn nói no để chỗ để tôi sẽ cho nó nên thì sẵn nào là cứ vô tàu thế thì giờ chi được là thế chứ sẵn เออมาลักเขาลอกกึ่งกูเจอใจเจ็บไปเจ้าหน่อยตอนนึงตัวอยู่ที่รู้ลักเขาลอกหมดนี่เขาในป่อใช่ไหมมาลักเขาที่จึงมัวกูนอนหมดนอนบ้านนั่นตัวก็ร้อนหน้าจริงหนึ่งชีตัวเราโยกกูนั่นนะจะกูจะมาคือก็ตัวซะฉันตัวถ้าฉันตัวกู้เลยกู้ย้อนแต่เสียถ้าร้อนหน้ามาเลยย้อนตัวชับไปก็จะกูนั่นนะจะกูนั่นแหละนะตะกี้ย้อนร้อนหน้าเนี่ยน้องน่ะชีร้อนแต่ตะกี้ร้อนหน้าเราจะเนี่ยมันใช้ระบบป้อไปเปลี่ยนนะพอนายจะเชื่อมของมันไปซะเราจะเนี่ยมันใช้ป้อไปเลยไปนะอีเปลี่ยนใช้เลยป้อไปมึงจานะเด็กน้องๆเนี่ยจิตตจังเลยจะจะมีอ่ะเอาตัวเสาเถอะจังนั่นนะเนี่ยโยมีกี่ตัวจ้ะเออหรอโอ้ย้ามาจังอ่ะก็จะจอดติดจะยำรอใช่ไหมเนื้อกระเต้าเนี่ยจอดตัวมีอ่ะโอ้ตัวนี้นะหลังก็หลังเดาเจอตัวชิดถ้าเนี่ยเจอเต็มนอนก็เลยเต็มไม่พี่
那是阿土加米牛了。满足那要没晒呢？哦，爬口脚的哦，爬能够，那被叫的都中饭呢。把大被子太大，这人家的宝贴，那个来好弄了。哦，买布的，等才能落根够的呢。三门弄明白的是吗？那年呢，去山弄，看呢，这包包被子擦擦擦包呢，被都这些呢，那那毛还很矮。我在蹲才拿你落个掉。哦，那那寂寞了，给老姐俩哥，你那，对，一边那太倒霉了，都黑这边叫大姐寂寞冷了，寂寞冷结果啊，有大家那么接待，我太好了，晒了，那寂寞的包包嘞，很多茶包姐要做给路路那拿些，但是路路可能拿寂寞冷的。ตะกี้มาแต่ก็ต้องใช้ด่วนนะไม่ใช่มาแต่ก็จะนี่ต้องใช้ด่วนนะกูจะนี่ต้องใช้หลักสารีนาสินะ